Wathi nasabona ukuthi lesive saka-Israyeli esiningi waba nanhliziyo. Nhliziyo-ke wase ufuna umuntu longamcalekisela lesive. Samcoce ukuthi umuntu oyi-understanda lento. So wathi nasafune lo muntu ukuthi Balaam, Balaam bekungumprofethi. Abene-authority la inikwe uNkulunkulu yekuqalekisa yekubusisa nekuqalekisa bekanikiwe. But bekangaqalekisi bakufanele abusise. Haleluya. Uthi ke yena kuze bathole labazalwane angifune umprofethi. Uyabona ukuthi sike sicelwe nathi sicelwe nje kubazalwane ukuthi njengoba wena umdayeli ungamnyathela kanjani akusondzele wena. Mina ngidawubhela khashane konke engidakuva ngawe. Uyayiva le? Kula Bhayibhelini suka Bhalaki wawakha ama-altare ayakhiwe ama-altare akhelwe impilo yakho. Kuthiwa egameni likaJesu kwakhiwe ama-altare 777 7 wawu-1 wawuma-altare 7 wawe-1 wemihlatshelo wetinkomo. Haleluya. Kuthiwa phela nawukhokhela umhlatshelo lomkhulu tabe sekuyenteka lesiqalekiso lesikhulu empilweni yakho. Haleluya. Kuthiwa bawenda bazaba maningi lama-altare. Nakufanele aqalekise Bhalamu wangakhona. Ngoba uNkulunkulu unamathelise mawo wakhuluma sibusiso wathuthela Bhalamu. Wathi ulandzele ukuthi utoqalekisa labantu wentani. Wase suyabuta wathi ngubani longaqalekisa longakaqalekiswa uNkulunkulu. Kodwa ngubani? Watholakala ukuthi kude nebaprofeti abakhulu abanjengabobhalamu abakhonanga ngoba uNkulunkulu nakambusisile ubusisile. So uyabona ukuthi la uhamba khona noma lohamba kudo boBhalaki bamcelile ukuthi asebane Bhalamu amqalekise mana akaphumelele ngoba kude longavimba licebo laNkulunkulu. Haleluya. Kuthiwa kwatshintshwa ngisho tindzawo la uqhubeka uyifundza le ndzawo. Bebatshintsha ama-locations kuthi asekungoba ngalana ukakhona suka hamba uye kunayo intsaba nayiya. Uyabona ukuthi bayinani impilo yakho. Nosilana nje kunalabathi asuye kunayo intsaba nayiya. Uyowukwenta umhlatshelo khona sifuna ahlulekile. Noma kucina emthandazweni endaweni enjani kwakhiwa ama-altare ngeligama lakho. Cishe siyambonga uNkulunkulu ngoba kwaNkulunkulu akufeyili. Haleluya. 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 Kude lo ngaloya Israyeli. Kude lo ngaloya Jakobe. Haleluya. Qina la mthandazweni. Noma bangaphuma boBhalamu naboBhalaki, qina emthandazweni. Ukhona uNkulunkulu. Haleluya. Eyisho njalo ke lenzaba. Haleluya. But lengakushorisha ngako kude longaqalekisa wena. uNkulunkulu nakabumba umuntu wambusisa. Akunandzaba ukuthi nyalo uhambaphi because nasitha siyatama sizama ukujikisa nakulokuhlelwe uNkulunkulu ngempilo yakho. Kanti ngeke kuze kujike. Kwahlalwa phansi. EmaZulu ahlala phasi ahlela ngawe asayagqisha konke wena unenjongo la mhlabeni. Egameni ene wathi uNkulunkulu nakadala wathi ngiyabusisa wathi uyobusa etikwako konke uyobusa etikwalama-altare lakhiwe langasebenzi egameni likaJesu ngoba usimile wena konke kwakho kwanqotshwa eKalvari mzukwana kubethelwa uKristu kwabethelwa konke egameni likaJesu sithi asinamandla etikwakho. Amen. Injalo ke lenza bambani ke longaqalekisa lokungakaqalekiswa ngosibakathi. Hey hambele mntulu wena. Usuphela ukukhala mani. Uyasashorisha lo mbhali. Uthi kodwa mbani kwatholakala ukuthi kude ngoba lo Nkulunkulu uphakeme. Ungetulu kwema-altare, ungetulu kwema-sacrifice. Lakhiwe ngempilo yakho noma babamele entsabeni babhale igama lakho angeke kuze kusebenze ngoba uNkulunkulu wangibusisa. Enkosi yami. Kepha lokhu bese uthi sinzama ukuthi kunjani egameni likaJesu. Haleluya. Awuphethwana naNkulunkulu lo wangibusisa. Noma boBhalamu naboBhalamu bangazama ini angeke baze baphumelele. Uthi lo mhlabeleli kwahlalwa. Kahle lokho angiqale Priscilla. Asekuyahlelwa, akuhlalwa mahhala. Ekwasekadiswa, ekwasekadiswa, ekwasekadiswa. Empilo yakho sukhathalwa ngokubona manje egameni likaJesu. Haleluya. Sawufuna incwadi yaMatthew 25 verse 14 up to 30. Kwahlalwa phasi egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Kwahlelwa khona, kwagcitshwa ngempilo yethu. Ubani-ke owaqalekisa nongakaqalekisa uNkulunkulu? Kwagcitshwa, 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 kwagcitshwa. Matthew 25 verse 14. Hallelujah. Sawuthi sifundza sikhuluma. Hallelujah. Khona uNkulunkulu kulendzawo. Uyamuva, uyanyakatha. Ey Nkosi yami. Wena umsebenzi empilweni tethu ngamunye nangamunye. Hallelujah. Hallelujah. Matthew 25 verse 14. Matthew chapter 25 verse 14. Sihloko sithi umfanekiso wetisebenti letintsatfu. Kunjengendvodza leyathi seyitawuhamba emtini wayo, yabita tisebenti tayo, yatinika emandla ekuphatsa timphahla tayo. Hallelujah. Uyakhuluma uNkulunkulu namhla emini egameni likaJesu. Hallelujah. Singumfanekiso wetisebenti taNkulunkulu. Sitisebenti taNkulunkulu egameni likaJesu. Kutsiwa egameni likaJesu yathi le ndvodza naseyitawuhamba emtini wayo, yabita tisebenti tayo, yatinika emandla ekuphatsa timphahla tayo. Sikhona la ngekhatsi, sinikwe emandla ekuphatsa tintfo taNkulunkulu. Sikhona la ngekhatsi, kunetintfo uNkulunkulu lasinikete tona lekumele kutsi sisebente ngato kulombuso egameni likaJesu. Haleluya. Sinikiwe lamandla, asikanikwa mhlawumbe live lemkhatsi, but kuye uNkulunkulu lucobo lwakhe losinike amandla ekuphatsa tintfo takhe, ngoba usetsembile. Angeke anikwe longeketsembeki, angeke anikwe lebangamethembi, but nalokuthi uNkulunkulu usetsembile emhlabeni, usinikile emandla ekuphatsa nati tintfo lekumele sitisebentise sisahamba. Haleluya, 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 haleluya. Lesinye isinika emathalenta lasihlanu, lesinye yasinika abababili, lesinye labalinye. Haleluya, haleluya. Asikanikwa ngalokulinganako egameni likaJesu. Lomunye unikwe lokusihlanu, lomunye egameni likaJesu unikwe amathalente lamabili, lomunye unikwe linye, but usinike sonke egameni likaJesu, ngoba uyasethemba kutsi lokhu lasinike kona siyamphathela kahle. Ingabe lelivangeli uliphethe kahle yini empilweni yakho? Ingabe lelivangeli lifikelele yini empilweni yakho? Egameni likaJesu sinikiwe, ebazalwane, sinikwe amathalenta sonke. Everyone is talented egameni likaJesu, mana sikanikwa ngemilinganiso letifanayo. Uthi ngibanikile ngoba ngiyabethemba. Ingabe vele uNkulunkulu angakwethemba yini emsebenzini wakhe egameni likaJesu, njengoba usisebenzi sakhe nje egameni likaJesu? Haleluya. Akafunanga kuyonika abantu nje ma-investor nati tintfo lasinikete tona. Unike thina ngoba sethemba. Bekukuningi lapho bekangakuyisa khona, but ukunikile ngamunye nangamunye. Unako lithalenta lamuphe lona uNkulunkulu. Haleluya. Ingabe wena ulisebenzisa kanjani egameni likaJesu? Haleluya, haleluya, haleluya. Nguleso njengemandla aso. Nguleso njengemandla aso. Nalamandla unikiwe, usebenza ngendlela lokhona ngayo kulombuso waNkulunkulu. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesuka ekhaya yahamba. Masinyane lesi lesimukela lasihlanu sawaqalisa, saze sathola lamanye. Sasebenza. Lona lowathola lasihlanu emathalenta was a hard worker kulombuso waNkulunkulu. Wathi sekasebentile, wawatalisa abaningi egameni likaJesu. Si-talented, sibantwana baNkulunkulu, enkozweni siyaya. Ingabe kunethalente kaNkulunkulu? Lasiphe lona. Singenise bangakhi enkonzweni. Haleluya. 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 Kanjalo futhi nalesi lesimukela emathalenta lamabili sawadalisa, atala lamanye lamabili. Kepha lesi lesimukela linye sahamba sayolimbela emhlabathini. Haleluya. Nalona lothole lamabili akabanga namona kutsi wena utholela sihlanu. Wasebentisa lawa lamabili wangambuki lolothole lokusihlanu egameni likaJesu naye wawatalisa anza egameni likaJesu. Wena wena njani ethalenteni lophiwe lona egameni likaJesu? Asiva lana kutsi lona lowanikwa amabili wahlala wabuka lokuthi wenta njani, wasebenta ngendlela laphiwe ngayo nangendlela labusiswe ngayo egameni likaJesu. uNkulunkulu wabentela umusa. Haleluya. Usebenta njani wena enkonzweni? Usebenta ngekubuka nalona lona lokusihlanu. Utawenta unalokusihlanu milela wami bancane. Haleluya. Haleluya. Khumbula phela emazulu asinakahlela ngawe agqiba konke afaka konke egameni likaJesu. Haleluya. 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 Uyamjabulisa lona lobekathole thuba. Akabukanga ngale. Thina sinenkinga sibazalwane sikhonta uNkulunkulu egameni likaJesu. Wathi uNkulunkulu angibusisile uthi kuncane kuba umane wangengetela ngafana nananguya egameni likaJesu. Akukho lavini la kuthiwa lona lebekathola lokubili waqhubeka naye wasebenta hard wamkhona lomdzala wetinsuku waba sisebenzi. Ingabe wena ungiso isisebenzi? Ngoba uthi noma ufika enkonzweni ukhanze konke sekwentiwe egameni likaJesu, ufike uhlale phasi egameni likaJesu, bese uyahlabelela uthi ngimthumisa njalo ase ibingakefiki le nhlupheko, ibingakefiki. Balekela kusebenza. Haleluya, haleluya, haleluya. Usisebenzi esinjani esinikwe amathalenta singawasebenzisi? Everyone is talented egameni likaJesu. Sebenzisa lokho uNkulunkulu akuprovide ngako ukuthi ungamkhona ngako. Lomunye uphiwe live. Haleluya. Lomunye uphiwe ukusebenza nje egameni likaJesu. Lomunye uphiwe nje ukuthi wakhuluma naye nje uyaphila egameni likaJesu. Bangaki lobazuzile ngelithalenta lophiwe lona uNkulunkulu? Haleluya, haleluya, haleluya. Noma liso lakho libuke kunange lothole loku-5 uthini ungathi ubusiseke kakhulu lokhu kwalaba lababusiseke kakhulu, thina sihambe emuva uzuzo khetha i-back seat. uNkulunkulu wathi nakahlela ngawo wathi uligugu emehlweni akhe egameni likaJesu. Haleluya. Lo Nkulunkulu wehlukile. Wathi nakabapha wathi sengibanike amandla ekuthi bangiphathele letintfo. Namanje solo ukholwa kuthi unikiwe amandla ekuphatha le mfihlakalo. Haleluya. Haleluya. Wehlukile. Salifihla lithalenta lenkosi yaso. Haleluya. Lona lowathola linye egameni likaJesu. Walifihla. Haleluya. Haleluya. Lithalenta lenkosi yaso. Ulifihlelele leli thalente. Noma ngabe lilodvwana ulifihlelele egameni likaJesu. Uthi lomunye umbhali angeke phela ukhanyise isibane bese usifaka phasi kwetafula. Uthi sibheke etikwetafula kuze sikhanyisele bonke abantu. Nangu lo mbhali la egameni likaJesu ukhuluma nganangu elithalenta linye kuthi yena akentanga lutho. Ingabe wena ungumzalwane lonjani? Lonikiwe egameni likaJesu lithalenta. Kwathiwa bona ukuthi ungaliphatha kanjani wethenjwa bese ulibhela phasi kanti bowethenjiwe egameni likaJesu. Haleluya. Baningi abantu bawambele amathalenta phasi kanti bebethenjwe ngemazulu. Ingabe wena wente njani ekukholweni kwakho? Enkosi yami. Haleluya. Siyawubutwa ngekuthi sisaphila emhlabeni kulo nkulunkulu lasinikete kona akukhathalekile ukuthi kuncane kangakanani siyawuma phambi kwalesihlalo athi lo mhlabeleli umntu ngamnye uyosilanda ngaphambi kwajehova umntu ngamunye uyosilanda ngaphambi kwajehova thina silindele isono isono silindele Jehova. Hallelujah. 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 Emva kwesikhathi lesidze lenkosi yefika seyitowubalisana nato. Seta lesisebenti lesasinikwe emathalenta lasihlanu. Saletha lamanye emathalenta lasihlanu sathi, Nkhosi, wanginika emathalenta lasihlanu. Nankha lamanye lasihlanu lengiwatalisile. Hallelujah. Wenta kahle umsebenzi waNkulunkulu. 100% egameni likaJesu. Abethenjiwe. Qhubeka Nkosi. Inkosi yaso yathi. Wente kahle sisebenti lesihle nalesetsembekile. Haleluya. Yasiyakhuluma inkosi. Yathi wente kahle sisebenti lesihle. Lalela, wente kahle sisebenti lesihle nalesetsembekile. Egameni likaJesu. Angasho yini kuNkulunkulu kuwe ongumzalwane lokhontako kutsi usisebenti lesihle nalesetsembekile na? Haleluya. Asewutihlole kutsi bamba bamba vele wenta kahle yini lakukholwela. Haleluya. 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 Chubeka Nkosi. Wetsembekile etintfweni letincane, ngako ngitakubeka wengamele lokunyenti. Lalela. Solo siyaqhubeka lesibusiso. Wetsembekile etintfweni letincane. Uthi ngitabe sengenta njani mina nginguNkulunkulu? Uthi ngitakubeka wengamele lokunyenti. Nawengamela une-promotion. Uyabona i-promotion itholakala kanjani? Ngekuba sisebenti lesihle lesenta kahle lesethembekile ubese uyaphakama. Uyabona ukuthi ube lapha phasi kwentiwa yini? Nalokuthi nje ungaqhubeka empilweni ube la phasi. Kungethembeki. Ungabi sisebenti lesihle nalesenta kahle. Asiyihlole impilo yakho. Asiyihlole egameni likaJesu. Kuthi kukholwa kwakho usahamba uthi ngiyamthanda uNkulunkulu, ngifisile kumsebentela ngize ngiyawufika ekhaya kepha kusebenza kube kungekho. Haleluya. Siyawubudu egameni likaJesu. Haleluya. Angasho uNkulunkulu kuwe ukuthi wethembekile kunakulokuncane. Busisile uNkulunkulu. Ukubona ukuthi kuncane awukusebenzisi ngendlela yakhona egameni likaJesu. Tabasebenzi lesethembekile kanjani uma ngabe umyalo waNkulunkulu ungawulaleli. Haleluya. Uthi ngiyakubeka wengamele lokunyenti kulabo labathembekile emehlweni aSimakadze. Nkulunkulu umemetela ipromotion manje. Uthi ngiyakubeka, cela wabambe lamagama. Uthi ngiyakubeka wengamele. Haleluya. Anginokubeka mahhala but ngiyakubeka bese kuba nekwengamela. Lokusho ukuthi uyinhloko egameni likaJesu. Haleluya. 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 Kukwengamela kulokunyenti. Lokusho ukuthi la ufika khona uyaphatha. Haleluya. Akukakhulunywa ngekuthiwa engamela kuloku lonako loku kunye. Wengamela kulokunyenti. Le Nkulunkulu akubusise ngako njengoba akhuluma namanje. Ukhuluma nesisebenzi esethembekile. Uthi ngehlisela ipromotion empilweni yakho. Haleluya. Khona uNkulunkulu kulendzawo egameni likaJesu. Haleluya. Ngena ekujabuleni kwenkosi yakho. Uyabona mos. So wengamele utaba nale joy. Utawungena la kujabuleni. Awujabuli kangaka nje. Egameni likaJesu unikiwe la mathalenta, wanikwa nale authority. But wangayisebenzisi. Kepha kuloyisebenzise kahle lo wente kahle, tawengamela kulokunyenti. Angene ekujabuleni kwakhe. Awujabuli nje ungethembeki etintfweni letincane. Uyabona ukuthi kubebete kuthula. Wethembekile yini entweni lencane? Haleluya. Haleluya. Ikhumbule le ndzaba. Khumbula ukuthi uNkulunkulu wahlala phansi ngawo. Azange athi ngeke usebenze kulombuso. Wahlela egameni likaJesu. Mane sekuya ngebuhle egameni likaJesu ukuthi uyafisa ukwethembeka. I-choice seyiba yakho. Haleluya. Seta nalesi lesinye sisebenti besemukele emathalenta lamabili sathi, Nkhosi, wanginika emathalenta lamabili, nankha lamanye lamabili lengiwatalisile. Inkhosi yasho yathi kuso, wente kahle sisebenti lesihle nalesetsembekile. Wetsembekile etintfweni letincane, ngako ngtakubeka wengamele lokunyenti. Ngena. ekujabuleni kwenkosi yakho. Haleluya. Nalona wenda kahle. Wasebenza kahle kakhulu kuloku lokuncane lebekanako. Ngalamanye amagama uthini kithi uNkulunkulu? Uthi mina ngiyakubusisa egameni likaJesu nangabe naloku lokuncane lengikunikete kona ukusebenzise profitably egameni likaJesu. Haleluya. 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 Inkinga yethu sithi noma singakuthola sithi kube kuncane Sifuna kube kuningi kuze sitowukhona kusukuma sibonge uNkulunkulu ngoba somthengela imoto lenkulu mhlawumbe songakhela elikhaya elikhulu khani ngidawusukuma ngithi thank you Jesus keja nawuvuke waphila awukhoni kusukuma kuthi Nkosi ngibonga impilo. Haleluya, haleluya. Yakhuluma uNkulunkulu, asethembeke kulombuso, sitongena la kujabuleni, asesingena sekugcina, sovala Nkosi egameni likaJesu. Haleluya. Kwase kungena nesisebenzi lesasinikwe lithalenta linye, safike sathi, Nkosi, ngatile ukuthi ungumuntu lonelulaka. Uvuna lapho ungazange sewuhlanyele khona, ubuthe lapho ungazange sewusakate khona. Ngekwesaba ngahamba ngayawulimbela lithalenta lakho, ngakho-ke naku lokukwakho. Haleluya. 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 Uqhubeke Nkosi. Inkosi yasho yathi kusho wena sisebenzi lesibi nalesivilaphako bewati ukuthi ngivuna lapho ngingakahlaleli khona ngiphinde ngibuthe lapho ngingakasakati khona ngakho-ke ngabe uthathe le mali yami wayifaka ebhange bengawuyikhandza seyinentalo wemukele Memukeni lelithalenta nilinike lona lonemathalenta lalishumi, ngobe ngulowo nalowo lonako uyawukwemuketelwa abe nako kakhulu, kodvwa lowo longenako uyawukwemuka naloko lanako. Lesisebenti lesingenalusito silahleli ngephandle ebumnyameni, lapho kuyawuba khona kukhala nekugedletelisa ematini. Haleluya. Nangu lo wekugcina. Lesisebenzi lesingenalusito. Haleluya. Silahleli ngaphandle ebumnyameni. Uyayibona impilo yakho ukuthi kuphi? Usisebenzi lesingenalusito ebandleni lakho enkonzweni. Impilo ngeke izicace. Haleluya. Kepha nasulivile livi laNkulunkulu. Uyi-understand i-principle yaNkulunkulu. Kuthi kuloko lokuncane lakuphe kona. You must always say thank you Lord. Bese yena uyangeda. Ngalesikhathi uthi thank you uyangeda. Nala uphinde uthi thank you uyangeda. Ngoba uNkulunkulu lo wethembekile. Siyambona lo wethalenta linye walikhobosa. Wathi lincane kakhulu walibhela ngoba esaba egameni likaJesu. Wesabani kanti ungumntwana kaNkulunkulu? Kunetinto lengisatende emuva lesolo ngiqhubeka nato, angeke ke ngikhone ukusebenzisa kwaNkulunkulu kanti ngisasebenza impilo yami yasemuva, ngisabe amahlazo ami. Ngisaba nema-past mistakes ami, yiko ngeke ngikhone ukusebenza kahle kulo mbuso. Ngoba nani labasaba emahlazo abo, saba ngizokuyofakaza ngoba usaba ukuthi batangikhumbuta ukuthi intolo benjani. Uyabona uNkulunkulu ukunikile ithalenta liyi-one. Ulimbele because wesaba lenkinga yakho yayitolo. Ngeke uze uhlabelele ndawuthi ngivula umlomo bangikhumbule le ndzaba yami yayitolo. Haleluya. Haleluya. Ukhona uNkulunkulu wethembekile imihla nemalanga egameni likaJesu. Haleluya. Ngiyacela sibe kule misebenzi lethembekile. Singena umukwa kuthiwa lona libekana linye lathathu. Lanikwa nalona lokuningi kanjani wehlulekile usebenzisa kahle nakulapho uNkulunkulu. Awusebenzise kahle konke lokuphiwa uNkulunkulu empilweni yakho egameni likaJesu. Athi uzoliphathe kahle elivangeli, uzuliphathe kahle, uzuliphathe kahle elivangeli, cela uliphathe Hallelujah. Liphathe kahle lelivangeli. Hallelujah. Kunemvuzo. Kunepromotion yakho. Kuleli vangeli. Egameni likaJesu. Kunekuphakama kwakho. Kunekumultiplya kwetinto takho kuleli vangeli. Hallelujah. Lamalanga sinebulukhuni egameni likaJesu. Nebazalwane egameni likaJesu. Abakhona nekuthi sisawubona egameni likaJesu. Haleluya. Ngabe vele leli vangeli siphethe njani? Maye uNkulunkulu bekasethembile. Maye bekasethemba. Wasiniketa lesidingako sahluleka ukuphatha. Asikhona ngisho kuvusela. Kulukhuni kulabanye. Haleluya. Bomakoti labasha egameni likaJesu. Asibingelele. Sivuselane egameni likaJesu. Haleluya. Haleluya. Usulipha thela ivangeli. Usuliphathela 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 usuliphathela. Haleluya. Haleluya. Uthembekile uNkulunkulu emalanga onke. Ungavumi kuvinjwa limuva lakho uze ungakhoni kusebenzisa nanaku lokuniketwe uNkulunkulu egameni likaJesu. Simile ngetinyawo egameni likaJesu. uNkulunkulu uneplan ngawe egameni likaJesu. Wahlela ngawe egameni likaJesu. Ungavumi kubanjwa nemuva lakho uze ungaboni nebantu besebafikile batokunceda empilweni egameni likaJesu uze ungaboni nelikusasa lakho ungavumi egameni likaJesu kuthiwa lesisebenzi lesi lebesinalinye asisitholanga sibusiso sebukwa lebesinako sajijelwe bumnyameni egameni likaJesu cela kuthandaza nebantu kuthi Nkosi sita mina ibe sisebenzi lesethembekile nalesihle kuze ndawuphakama ngegamele nalokunyenti empilweni egameni likaJesu angifisi kwemukwa nakulebe. Vele sengikubambile because mina ngibesebenzi lesivilaphako. Ngifuna kuba sisebenzi lesikhuthele. Hallelujah. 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 Sihlabelela egameni likaJesu. Lothi kimi Nkosi egameni likaJesu. Bengihleli naleli talent. Kusukela namhla ngidawusukuma kuze ngilothola sibusiso sami. Sibusiso ngiyasidinga. Mane bengingaboni ukuthi ngisithola kanjani. Uthi nawethembeke elibeni elincane. Uthi mina ndakwenta wengamele. Nakulokunyenti egameni likaJesu. I-praise team isahlabelela egameni likaJesu. Akhona lamandla achithwe kule ndzawo le egameni likaJesu. Hallelujah. Thank you Jesus. Kugcwele.